Mae cyfnod clwb gyntaf yn mis Mawrth 2020. Be wnaethon ni'n gwneud o'r gwasanaeth? Yn dilyn cynllawau Llywodraeth, yn anffodus nath ni'n gorfod cael lawr ein clybiau ieuenctid, ond wnaeth hyn ddim stopio gwaith ieuenctid yma'n Sir Conwy. Aethom ati fel tîm i drafod y ffurf gorau o gadw mewn cysylltiad efo pobl ifanc a'i teuluoedd a y ffurf orau o cefnogi nhw dros y cyfnod clo. Y ffordd orau aethon ni ati i gadw mewn cysylltiad efo pobl ifanc ar y tîm yn teimlo pan oedd yn sgwrsio am hyn oedd ymweliadau stepan drws. Felly, hefo hyn, oeddwn ni'n mynd allan mewn parau a mynd i stepan drws o pobl ifanc a cael sgwrs efo'r person ifanc a'i teuluoedd. A wnaeth hyn helpu ni i ddod i ddallt be oedd anghenion pobl ifanc yn well mewn ffordd. So, o hynna i gyd, beth ydych chi'n dweud i'r prif bethau dyn ni wedi dysgu o'r gwasanaeth? Wel, dwi'n meddwl bod gwasanaeth, dwi'n meddwl bob un adran o fewn gwasanaeth Ieuenctid Conwy wedi cael byd o wneud yr ymweliadau stepan drws yma. Mae wedi golygu bod ni'n cydweithio well efo canolfannau teulu, bod ni'n cydweithio efo adrannau eraill, a hefyd bod ni'n cydweithio efo ysgolion hefyd yn well er mwyn cynnig y cymorth sydd i angen ar gyfer pobl ifanc. A dwi'n meddwl hefyd, dyn ni wedi dysgu bod o'n ofnadwy o bwysig bod pobl ifanc yn cael y cyfle i gysylltu a cyfathrebu efo staff proffesiynol. Mae hynny'n rhywbeth bwysig sydd wedi darllen ohono bod o ddim yn rhywun yn mynd i bio, bod o ddim yn ffrind, ond bod actually staff sydd wedi cael ei hyfforddi a bod yn proffesiynol i fynd i gweld nhw. Ac yn ola, dwi'n meddwl bod ni'n adnabod anghenion teuluoedd yn well er mwyn yn lle bod o jyst yn berson ifanc dod fewn i'r clwb ieuenctid. Da ni wedyn cael y stori i gyd mewn ffordd, yr llun y gyflawn hefyd yna. So dwi'n meddwl, da ni wedi dysgu llawer ohono, dwi'n gobeithio fy hynny, da ni dal wedi dysgu fod gario ymlaen efo agweddau gwahanol o beth sydd wedi bod yn ymlaen yn ystod yr pandemig yma. Ie, ges i sgwrs efo'r tîm cymunedol cyn dod i fama heddiw a i gael barn nhw o be o'n nhw'n meddwl o'r buddion ac yn nhw'n dweud bod o'n gyfle da iddyn nhw allu hysbysebu be o gen nhw ar fynd, er enghraifft be o gen ni ar pethau social media neu ein clybiau ieuenctid ar-lein. Oedden nhw hefyd yn teimlo bod o'n ffordd dda i weld fel y ffrindiau'n dweud, gweld be o'n digwydd a wedyn gweld be oedd yr angen i'r person ifanc yna a'r teulu. Nath un gweithio'r ieuenctid cymunedol roedd esiampl da o berson ifanc angen fwy o gefnogaeth a felly aeth i ati wedyn i gysylltu'r ysgol a aeth yr person ifanc yna wedyn mewn i'r ysgol 2 waith yr wythnos. A wnaeth hwnna gyd ddod o'r gwaith o mynd at y stepan drws a cael trafod hynna efo y person ifanc a'r rhiant ar y pryd. Dwi hefyd wedi cael sgwrs efo yr prosiect cynnydd sydd yn cefnogi pobl ifanc sydd ddim mewn addysg neu hyfforddiant neu gwaith. A oedden nhw'n gweld byd o'r dull yma ac oedden nhw'n teimlo bod o'n ffordd dda gadw'r pobl ifanc yn engaged. A hefyd bod nhw'n cael fel y ffrindiau'n sôn yr cymorth gan gweithiwr proffesiynol achos oedd hi'n adeg mor ansicr i bobl ifanc a roedd cael y sgwrs yna hefo'r prosiect cynnydd yn help mawr i nhw i allu trafod i pryderon am ei dyfodol yn sgil gwaith neu mynd i coleg a falle. Felly, ia, oedd pawb i gweld y byd o fewn yr dull yma. Dwi'n beth sef allan i byd pa mor bwysig ydy'r cyswllt Gwynedd Mwynedd yna i iechyd meddwl a emosiynol pobl ifanc. Fel un person ifanc nath ni weithio efo, oedd yn dioddau reit drwg efo iechyd meddwl o te mis Ionawr flwyddyn yma. Nath ni ddechrau drwy siarad ar ffôn, ond nath o ddechrau gwella a nath ni weld gwella yn yna fo, pan nath ni'n gallu mynd yna fo wsos. A ni oedd yr unig cyswllt cyson oedd o'n gael. Oedd fath i edrych ymlaen at o bwsos o'n ni'n troi fyny ar stepan drws. So o hynna i gyd, be ydyn ni am gario ymlaen wan o pethau'n dechrau llacio? Bod bob un person ifanc yn ymateb wahanol i'r pandemig a bod yn ymateb wahanol wedyn ar ôl dod allan ac i annog nhw i ddod allan i'r clwb ieuenctid a gymdeithasu. Ond mae eisiau gwneud hynny mewn ffyrdd gwahanol i bawb achos dydy pawb yn gallu dod syth mewn fewn o. So dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n clymu'r ymweliadau stepan drws yma fewn hefo outreach a hefyd efo clwb ieuenctid a bod ni'n cynnig gwasanaeth sydd yn targedu bob un o hynny.
Dwi hefyd yn meddwl bod bwysig da wedi mae'r fframwaith yn gysylltu a datblygu ieuenctid yn esiampl da hyn achos da ni wedi bod yn cefnogi ac yn cydweithio efo nhw mwyn creu pamffled i'r bobl ifanc sydd yn ddigartre neu mewn perygl o fod yn ddigartre. Mae hwnnw wedi cael ei wneud ar y cyd efo y prosiect Dderwen o'r Maman Gwasanaeth Ieuenctid Conwy a hefyd efo datrysiadau tai Conwy ag cymdeithasau plant yn y gogledd a bod nhw'n cael eto y wybodaeth a gefnogaeth proffesiynol pwysig yna sydd yn hanfodol dwi'n meddwl adeg yma. Dwi'n sy'n eich ti'n meddwl mae effaith y pandemig yn mynd i fod ar bobl ifanc am lot amser I ddod a dwi'n meddwl mynd I weld second drws yn ffordd da o'n nhw'n mynd i'r abod ni ac efallai bod nhw'n cweit yn barod I ddod I sesiynau mawr eto so mae'n ffordd I datblygu hyder efo nhw, datblygu'r perthynas ac gobeithio wedyn helpu nhw.